Maithang Naypyidaw le Zangkong kawm ka bang bel lui lei dian khat om nak le bel ngalkap sakhan om pahpah le lampi ngia maw. In checkpoint zong tam peuhmah, ahi hang a ei mipi kumkhia checkpoint bel Naypyidaw lut ding dian ciat bek maw. In tua pan bel checkpoint khat om, tua bel mipi kum khin, tua lo bel motor te le amau motor hol te le amau kiho ziazia checkpoint bel tam peuhmah maw. In ciang Naypyidaw pan zong Manli motor mah tung lel maw, motor zong kipai thei lo. In tua Manli pan bel Kawlpi bel vanleng na khat lo pha mah maw. Makui zong pai nuam peuhmah in Makui ka pai sawm hang a kingah lo. Makui pan amah Makui le Zangkong le Makui kikawmkal pen amah ngalkapte i nemi zong om ciang a mipi ngalkapte nemi zong om. In tua rante pawl pen motor ten pong om lo. Motor ten pen pong om lo. Sum deih zongin a kitan lo maw. Amau pen luang khang tu tak suak ta ve tua. Pong om lo motor ten pong om ngia lo mai. In tua hia pamang in dot nop khat nei ci maw. Gen le lo a nu pa. Tua ama na ciah te bel pa gen na nin maw. Tua na nung a Kawlgam na ciah na gen te nan upna kingah thak cih zong piang thak, kitel thak cih hong om hiam cih. Om mai, om mai tua Naypyidaw maw. A deuh in a Naypyidaw hi zaw deuh in a, ko Naypyidaw. Koi mun siksan a kikhop bawl? Sialinthang. Sialinthang te pawlpi. Pen ei pawl. Ha, ei tu laitak ei ZBCM, ZBCM pawlpi khat ahi ve. In Zangam ZBCM kipawlna, Zangam ZZBA ci hiam khat ni a. ZZBA maw, Zangam kipawlna. In a association sagih te lak a khat ahi maw, Zangam kipawlna ZBCM pawlpi khat hi amau. In Naypyidaw ko sia le suan ta maw. In a va pha in a tua lai a. In ka tun uh ciang a amau lak a nipi hun zang maw, pongman amau bel Sialinthang te pen naupang kem uh, naupang ci mai leng hi tanga ai zong a tuamtuam maw, a cimawhte kem in a. Kem ding om lote. Ha, kem ding om lote kem in a. Amau zong deihtak a nei buang nei lo buang a deihtak a thu ngen to a inn a lam uh maw. Inn a lam uh bang hi in a tua bang pen a ka theih kik ciang a tua nung a zinlin laitak ko bel Zangkong om tua laitak. Tua pen pawlkhat kitam, a dai khong kitam maw, kicim. In tua gupkhiatna ka genna lian uh tua bang a inn uh bang tun a phelsiang amah khang ngop tai ciang a. Hi pen om thei nawn lo ve, tua ciang phelsiang vet uh in a, tua zong in a, mimal ahi zong pawlpi zong mate in Sialinthang te bang huh nuam om leh tua bang kei bang deihsak peuhmah maw hi te. Nang i mitmuh lian maw? Ha, kei bang muh lian a. In a khat a bang pen amau lak kikhawm. Amau lak kikhawm in a, nipi ni kikhawm maw, in a Sialinthang ka tun ma hong gen pah in a. In a, kha khat in a khat vei, ei kei leh kha khat thum khat vei ciang in a, amau zaw hun hun in maw. In Kawl sit liante, amau a veng, a taihuai kim a teng mate. Sam zel in a, gupkhiatna thu gen zel cih pen amau a neih zel uh hi ve. In amau Kawlte pen i gupkhiatna thu gen tak ciang a, an pia maw, bang lo khat maw, pia cia kisam zel maw, tua dan a kei na khat zel in a. In cia, no nong pai tawh kituak ahih ciangin a, i bawl dia cia, kei bawl ni, bawl ni ci-in a bawl in a. Tua pen pongman a amau kikhopna te kikhawm. In kikhawm in a, tua pen nai 10 pan a 12 kim a man ciang a ko sun an ne in a, tua te pen nai 2 a cheng maw. Nai 2 a cheng in a, tua nai 2 a pai mi 40 pai ding a ka ngaihsut uh in a, mi 43 pai. Ko tua pen Kawl sitte in a. A na khan geleng biakinn a kikhawm ngei lo, hi liau amau. Biakinn a kikhawm ngei ve lo, Kawl sit lian. A hang bel, tua dan a Sialinthang ten bawl zel le ciang gupkhiatna thu bel amau khat vei za khin zong om, nih vei za khin zong om, thum vei za khin zong om, li vei za khin zong om. Ciang, khat vei za na zong om maw, tua mi 40 te lak ah. In tua bel, tua dan a gupkhiatna zong, a thu zong za khin zong om. In tua pen bel deihtak a Pasian thu nai 1 sung bang gen, in sia le suan zong gen, ciang zong kei bang hi whiteboard te bang zang liang a maw. In a Pasian thu gen in a. In tua pan a, siapa hi sia le suan zong min sa pian maw, amau zong pen sa pian, ka lai sai hi pen ci-in a. Aman challenge pah. In tua tak a Sialinthang zong amau lam ka kikup leu ciang aman pen ken tua dan challenge ngei lo mah kai ve ci, alcohol dan sam suak a maw. Tua dan sam ngei lo, sam ngei lo dan hi tua kai man tua pen sam pah in a. In gupkhiatna thu a sang nuam hi Jesu gumpa honpa sang nuam maw. Amau na ding to ci, mi 30 val ding to ve. He, mi 30 val, a dang khan ni leng a tamzaw sam ding e. Tua ngalen, tua zinling ma mate. Zinling ma tua. Okay. Zinling ma. In a mi 30 val bang ding to uh. I ding to uh, nei nai ciang tua pan a. En zong, i um hang tam vat uh. Mi 40 val pan a, mi 30 val ding to i ciang a. In ciang a, sia le suan zong pen. Bang ciang, na lawmte a din hangin ding ken maw. In ciang a na, tuamtuam an bang, a minute ma hun la to in a cheng tho pian e maw. In a, in gente na bang in a, hi Jesu kulpa honpa sang ding na hi le pen nang i biakna na nusiat kul maw, Pasian nih pen kibia thei lo a tuamtuam gen. Pawlkhat hong tu kik uh. Oh, tua dan maw ci na. Confuse kha pak ing ei ci lo deuh maw. Pawlkhat hong tu kik ina. Tua le 19 pen bel ding suak uh maw. Ina, minute 5 sung bang hinte tua dan a gengen maw man. In tua a tu kik, a tu kik, mi 19 pen bel tu kik lo ding suak in maw. In Topa thupha tawh, tua pana, tua teng kizuisak ci mai leng maw. Gupkhiatna thu a dang khat gen leng a ngah hi mai, ei en, ei Pasian hi lian lo ci maw, in zakhat zakhat tak tham. Gupkhiatna thu kitel hi lian tua lai tengah. In tua bek tham lo a bang om hiam ci le, in tua teng pen amah khawlsuaksak a dang teng pen tua khit ciangah ciahsak maw. In nai khat khawng ciang ciang tua teng pen Pasian thu gen beh, a tuamtuam gen beh ciangah a hoih mahmah lai ah bang om ci le, i Gideon sia siamahte maw, amah Gideon sia siamahte pen a hoihna, ei Zomi zong om, minam tuamtuam zong om, Tawngpai lamte zong om maw, te i Chin Pyine sungah maw. Ciangah Kayinte zong om ei, Kayate zong om ei, Yakhaite nangawn om ei, Kawlte a tuamtuam om ciangah tua pen Gideon sia siamahte amau omna pan a sam in maw. I Kawlte le Kawlte mahmah a deihtak kian thak i ding ciat a. In ko ciah khit ciang zong Gideon sia siamahte khat amau Zoom pana amau lamsak ding sik ngen ina, tua lai paito sak in tua, tuate mah tintan peksak kik maw. In cia dana zomto suaksuak in tunung. In Sia Lin Thang bang ciang amah ngaihsun, bang ciang na khat tam tua bel amah Sia Lin Thang thong ap ta maw, amau tua tengah mi 19te bel a lulua Sia Lin Thang pawlpi ding hi ta hi maw tua lai maw. In ci dan teng hi ei tua bel. In tua Gideon sia siamahte siapa khat maw. In tua Kayinte tua pa bang maw. A paito a gen ciang bang pen. In Kawlte pen haksat mahmah pen mi 19 deihtaka kician maw tua. A sap kik ciangah pen bel in mi 19 lian pai nawn lo ina, mi giat hong pai. In mi giat lakah bel mi khat pen, mi khat lo sia bel mi sagih bel tua hong pai pan sia pan maw. Kician mahmah i ci maw. In tui hong kiphum thei pa ding ci. Gupkhiatna thu tel mahmah ci. Ciangah Sia Lin Thang ina cinat lo i ci a mai nipi ciang sam leuleu. In tua ciang bel mi tam zaw pai leuleu. Tua teng mah zong pai, 19 zong pai ciang a tam zong pai. Tua teng bel a dang sia khat tentan piasak leuleu. In Sia Lin Thang tawh kiho tawh pu bel aman bel hihte pen khen kipkip ding maw. Khen kipkip ding ina. Tua dana nung zuih pah ding maw. Nung zuih pah. Amau gua khah ziau lo ding. Khah ziau. In khen kipkip ina tua pen amau deihtaka maw. In bangzah gupkhiatna thu kitelsak semsem banah gupkhiatna thu khit ciangah i Christian nuntakna maw. Tapidaw nuntak zia kalsuan zia ding tua khit ciangin a muan ciangah tui phum pan ding maw. In tua Sia Lin Thang tawh kiho tawpna uh hi tua Kawlgam om lai maw. In tua pen a lungdam huai mahmah, tua pen a lungdam huai phat mahmah pen bang om zia Kawlsitte tua pen. Kawlsitte hi na. Tua pen Naypyidaw maw. Naypyidaw. In ciang zong bang hi tua i gen a, gen suak ven ni na tun zong Sia Le Chuan bang bang amah hi i yau ti hi ta le maw te. In mun tuamtuam ah tua dana a pai kawikawi tun. In pai kawikawi na tun hi lai pan bang sum ci le field supervisor ci a. Amah field, tua taka field supervisor. In Gideon Mission a maw. In field supervisor hi na hi thei le bang bel en dollar 100 200 amah paina sa dollar bang bel. Amah dollar 100 200 om le pen mi 40 50 kaihkhawm nang baih mahmah. Hi ziau. In tua pan tun zong tua i tukha 31 ni maw. In tukha weekend ah suak maw, 31 ni tua weekend te pawl amau mun khat ah a bawl ding ciangah tua khit ciangah a next week ah mun khat ah bawl ding ahi ve. In tua dan te pawl ah mimal ah na khat a pe nuam om le bang mate. In ei mission department hi ta le mate, mimal hi ta le tua pan. Ciang tua i gen sawn a gen vel leng hi bel a om om ding hi ve na. A yang na, gen sawn gen ven mai ni na. In tu laitak zong i Gideon siate khat maw. Makui a te, in Sia Thang Bawi zong gen khin mai tam thei lo hi, mission ei kipawlna te maw. In Sia Thang Bawi zong kigen khin khan cin a, ciang mission department zong kigen khin khat a maw. Tu laitak pen a zi ki-at ko maw. Gen khin maw. Ok, tua kigen khin la. Gen nawn kei maw hi lai. Oh, hi maw, ok, ok. In ci na, ka gen haksatna tuamtuam om to. Tua le nang tua nang i sagih vei na zinna sungah tua Covid sawng a 2020 lai a Kawlpi a Lauka zum a maw. Ong detain uh ci ni. Tua lo bel a dang nawngkai nam lo cio. Mission field trip na paina liante ah. Field trip paina lian a pen nawngkaina khat bel i khon hoih lai mah zong hin maw. Khat bel om pian mah ahi na. In tua bel hi dan a nawngkai luatna hi kei. A hang a Shan ngam pai in maw. In Shan ngam pan a i Kawlngam hoih lai. Ci mai ni, i Kawlngam hoih lai hi na. Shan ngam pan a hi Titi myone pan a, Titi myone hi Sia Sai Shu Nai cite, amau a Shan liante hi na. Tua lai pan a hi Chaidong Tate lam a pai ding a ko mawtaw tawh pai. Kei tawh Sia Dang Pi ka ci tawh maw, Sia Dang Pi tawh pai na. Ama, in tua lai tak pai mah, Sia Dang Pi a field supervisor maw. In ko pai khawm ina mawtaw tawh ka pai uh leh. Hih Sian ngam, Sian sih lam i lut ding ciangah luipi khat om in maw. In tua pen Wate in control na nei mi. In tua bel lei lam kipai thei lo. In keu la zan lam mau nai ko khak ding hi ta. In tua bel cimawh vat ung. Lampi paina maw, kalsuanna. Amah, ei la, Sia Thang Bil pai thei kei passport tawh kai ciangah tua pen. Amau Wate nei mi pen i Kawlngam kumpi na, ngamdang lian a trade lian e maw. Ngamdang a lut ding lan lian hi na. Pai thei Amau thuneihna om nawn lo. Amau thuneihna om nawn cia, pai thei nawn lo ci lian ta cia. Ong khak cip ta. In kipai thei lo tua ban amau He Hu maw, He Hu Sian Tei, Sian Tei vanleng kuan, ai kei le Manli a maw, tuak suan a pai, tua pan a vanleng tuan a pai le ding ci kinga ding ci. Tua bel nai 6 sa dek tak tai cia, ei kicimawh ta e maw. In i mawtaw te la, ei bek tuang lo na, amau mawtaw hawl te zong, le ana huai maw, mipi dang ana huai ciang ko tuni tuak mai, tua pan a. Tuak mai na, a lawmte pai suak thak, amau nai 6 tun ma, amau tua pen, nitak lam nai 6 hi le, khak ta, zingsang nai 6 hi le hong maw. Tua i ciang a, in tua lai bel, tawm khat cimawh vat ung. In tua cimawh in a sum lah kinei lei pak lo i ciang a, mawtaw haiza lem lo kinga, a hiang mawtaw ngak in a, in siate mah tawh, i Gideon sia mah tawh kizom in maw, in a, kiho in a, amau i mel theite kiang a, tua pan a, in nai 6 khawng pan a, mawtaw tawh pai, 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 pai na, zan 12, 11 kim khawng a maw. In mun khat ah, in Kachin te maw, in a, Kachin te khat, Sia Sai Su na i a lawmnu te i a mel theite, Pasian a siamte khat mah hin. Tua in a tung, Sian ngam bel gam zai mah min a, zan khua pai, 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 pai na, mawtaw pen ko, a lam mat ko ciang a, mawtaw ngah zo non, a nung bawm ah van teng tawh ka pan i uh a, lum buang khung buang na, tua bel. Tua bang kum?